Сәлем алейкум, үрметлі серджілер, бұ UATV студияда Украина хабарлары бүгін июнун 27-сі чаршембе күні. Ижгали тілген Қырымда милли байрақ күніне бағышланған тедбірлер кешірілі ванды, іштірак еткен фаалджілер тұтылып пара жемерелеріне оғыратылды. Бойлы ішлеріні Қырым әрекеті Қырым татарларының фаалыны бастырмаға ынтылуы деп адлады. Қырым татарлары Аққаяға йол тұтайды. Анда қаяның төпесінде милли байрақны тіклемек ниетінде еділер. Бұ вақытында Русия көветшілері чешіт маначықлар ұйдырып, оларыны тоқтатты ве бір саат девамында тұтты. Нәтижеде даярық олғанда Аққаяға йол алған Қырым татарлар анда тапгеже барып чықты. Тоқтатылған араба милли меджлис рейс Сымовина Нариман Джелялнын еді. Фальджилер бұты садуфи олмағанын айта. Бұл мақсус япылған әрекет, нечін дегенде, біздің арабамызды тоқтатмаға ве та алған күні, күнешлі вақытте бұл демек Аққаяға көтерме етмейік деп, бойышты давранган аракетлер. Аман нас олса да, кеч олса да біз көтерілдік. Украин кинематографлары Кремльнің сияси мобюсі Олег Сенцовға қол тұтмақ үшін видео яздылар. Давушнен Олег Сенцовның екейлеріні оқуымыз. Акцияға режиссерінің зенадашлары ве достлары қошылды. Дәвлет кино башы Филипп Ильенко, режиссер Олес Санин ве актер Вячеслав Давженко видео чекімлерінде іштірак етіп Сенцовның джинтығындан автобиографии кейін оқудылар. Қанусу суретті макюм әтілген Украин 45 күн ачылық тұта. Бүгінгі күнге оның сағылығы қында доғыры мәлімат жоқ. Яқын вақытларда баш назир Володимир Гройсман теші бүсі елі іслятларға қиымет кескен юксек группаның яратылуы башлана жақ. Бұның ақында Украина іслятлар меселесі бойынша Данияда кечкен әкенжі халқара конференциясында білдірді. Баш назирның сөзлеріне көре мемлекетте денішмелер бір чоқ саларда олып кече. Юксек группа бір шеге бақмадан іслятлар кете шатына қиымет кесежек ве инкешаф етуының стратегиясына құра жақ. Европа бірлігі Украинаға яны іслятларда қол тұтмақ девам етежек. Бұның Копенгагенде кечкен конференциясында тыш ішлер бойынша Европа бірлігінің темсілшісі Федерика Магерини білдірді. Лондонда кечірілген бірінші конференциясы вақытында 5 іслятлар атқында айтқан едім. Олардан 4-ті шімді фаал тарзда керсетіле башлады. Сөстасил ве сақлық саасы, пенсия системасы ве хусусилештіру реформығы атқында кете. Біз әпекге кетеміз. Бір қач айдыр ихтисат әпарта. Құрымның қанусыз үшғалеве Украина шарқында кей дженкіні көз үгіне алсақ, Украинаның үгінде бұйық маниялар тұра. Европа бірлігі әрдайым Русия тарафының месулиетіні қайд әті. Украинаның мили суверенитетіні сақлап қалуына, топырақ бұтынлігіне ве мұстақылігіне. Біз қол тұтмаға дева мүтеміз. Бұ үмділеріні құрчаламақ бізім менфаатымыздадыр. Джинебе шарқы Түркеді оқу вучағы қазаға оғырады. Неті жәді, үчеджі әлі ақолды. Бұның ақында ерлі полиция хабереті учақ Газантеп университетінің еді. Үчеджілары яс әмелиятына кече еді. Қаза себеплері да беледігіл қанун құруыджі органлар бұ қазаны тақиқ етіп башлады. Европа бірлігі әлі имзаланған бірлешме анлашуының 4 еліғы. Украина президенті Петро Порошенко бұв есіқа Украинаны Европаға яқынлаштырғанына ве иқтисади іш бірлікні құветлештіргеніні қайдеті. Петро Порошенко айты бере бірлешме анлашуы ве Европа мемлекетлерінен сербесті жерет мұнтаққасы мұфақиетінен чалыша. Ел-елдан Европа бірлігі мемлекетлеріне Украин маллары ве хызметлері иқрайжи Тос фейсга көтерілі. Украина ве Европа бірлігі арасында анлашманың сияси қысмыны 2014 сенесі мартының 21-інде, иқтисади қысмы есе июнің 27-сінде имзалаған еді. Мұқавелінің таздықылавы Европа бірлігі тарафындан 2017 сенесі олды. Сентябрінің 1-інде анлашма там шекілді чалышы башлажақ.
Европа бірлігінің шурасы Украинаға миллиард евро макромалиеви ярдым айырып берме қарар алды. Бұны нақында Европа бірлігінің матбуат қызметі ось Facebook сайфасында білдірді. Пара Украинаның малиеви ихтияджыларыны одемекве, иқтисади ислятлары чон бірлечек. Европа комиссиясы бүгін алынған қарарында сон ярдым беру вақында меморандумны азырладжақ. Оны Украин парламенті таздықламақ керек. Арикет вастасы бір евроға. Парижді джемааттан клиеті ве машына еріне альтернатив оларақ электросамокатлар кераланмасы қызметі арекетке кетірілді. Бұныны қында мұғбернің сюжетінде. 9 евро парасыны бері бір саадывамында электросамокат үстінде Париж бойынша кезіне бөлесіңіз. Яны кералама қызметі кечкен күнлері Фрэнк байтақтында арекетке кетірілді. Юзден зияды электросамокат сатын алынды, вешернің әр тарафында ерлештірілді. Кулланычылар мақсус кулланым вастасынен бош самокатны тапа біле. Ең яқын сойы қайда олғаны қареті да көсірілежек. Оны тапқан соң блок созылмақ үшін QR кодыны скан етмек етерлі. Кезінті биткенінен кереклі олған ерге барып шыққан соң программа вастасынен оны блок ете білесіңіз. Наклиены кираға берген шаркетлерінің ясая қатына, көре ән чоқталар көрген айны бұл самокатлардыр. Самокат үстінде 25 дақа девамында кезіндім. Фиаты 3,5 доллар олды. Менім же бұй ярамай дегіл, ұмымен бір қарар. Опек дез дегіл, амма самокатнен кетмек пек шеңдір. Электросамокатны кираға алмақы чүм 1 евро удебелі сонра удев әрді қада 15 евро цент тешкіл әті. Бұле наклиенен саатта 25 километр тәзлік әрекет әтмек мүмкін. Батареяның толысы 30 километр үйруші чүн етіжек. Құрметлі серділер, бұдығы қыға бұл сон кехаберамас әді дада чо хаберлерна сізлер UATV.us сайтымызда көре білесіңіз. UATV-лі олана сағылықнен қалыңыз, көрушкенде.